mengupas beberapa hadis yang menyentuh tentang kebiasaan amal ibadah Nabi Muhammad SAW, supaya kita kembali daripada majlis ini dengan Rasulullah, dengan azam melakukan apa yang diceritakan oleh para sahabat bagaimana ibadah Nabi Muhammad SAW. Hadis diriwayatkan daripada Urwah an Aisyah radhiyallahu anha qalat kana an-nabiy sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallam yaqumu min al-layl hatta tafattarat qadamahu daman. Qalat Aisyah radhiyallahu anha qultu tasma'u hadha ya Rasulullah wa qad ghafara Allahu laka ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhara. Qala afala akuna 'abdan syakura. Hadis diriwayatkan daripada Siti Aisyah, ia berkata, adalah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bangun malam sehingga kakinya itu membengkak. Dalam riwayat yang lain, luka. Qala Siti Aisyah berkata, engkau buat sedemikian wahai Rasulullah, sementara Allah sudah mengampunkan dosa engkau yang terdahulu dan yang akan datang. Rasulullah menjawab, bukankah sepatutnya aku menjadi hamba yang bersyukur? Ada 3 hadis yang dicatatkan oleh Imam As-Subhani mirip satu dengan yang lain, menceritakan bagaimana keadaan ibadah Rasulullah SAW yang diceritakan oleh Siti Aisyah. Hadis ini dikategorikan oleh Imam Muslim dalam kitab Sahihnya dalam kitab atau bab memperbanyak amal ibadah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Saya ingat dalam bulan yang lalu saya tanyakan kenapa baginda Rasulullah beribadah sampai kepada peringkat kedua kakinya membengkak, bahkan dalam riwayat yang lain mengeluarkan darah. Sementara kita pun memahami bahwasanya Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam menyuruh kepada umatnya untuk beribadah semampunya, yakni tidak memberatkan diri. Alaikum minal a'mali ma tutiqun. Dalam kamu beramal amalan yang kamu mampu, yakni tidak memberatkan. Maka dalam hal ini terdapat berbagai penafsiran kenapa baginda Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam berbuat demikian. Kalau kita melihat dalam beberapa riwayat yang lain, ketika baginda Rasulullah melihat salah seorang istri mengikat tali di antara 2 tiang, disebabkan oleh kerana tali itu menjadi sandaran untuk istrinya itu salat dalam keadaan berdiri, yang tersandar dengan tali itu supaya mampu untuk berdiri, memaksakan diri untuk sholat berdiri dengan bersandar kepada tali. Bahkan kalau sudah sholat lama dia akan bersandar dengan tali itu lama. Maka Nabi SAW melarangnya, disuruh dilepaskan tali itu. Yani kalau tak mampu berdiri suruh sholat duduk. Dalam ini maknanya istri Nabi ketika memaksakan diri untuk melakukan ibadah melebihi daripada keupayaan dan kemampuannya, Nabi larang. Seseorang yang datang ke rumah Siti Aisyah lalu bertanya tentang bagaimana ibadahnya Nabi, ini yang datang 3 orang. Datang ke tempat Siti Aisyah, tanya macam mana Nabi ibadah di rumah. Setelah diceritakan oleh Siti Aisyah, 3 orang sahabat ini yang ibadahnya di rumahnya luar biasa, yang menganggap kalau amal ibadah yang sudah banyak, ternyata bila mana melihat bagaimana ibadah Nabi di dalam rumah, mereka menyadari kalau ibadah mereka di rumah mereka masing-masing adalah kecil sedikit berbandingkan ibadah Nabi di rumahnya.
Maka mereka mengatakan keluar daripada rumah Siti Aisyah, mulai hari ini yang satu kata aku akan berpuasa dan tak akan berbuka. Yang satu lagi pula mengatakan saya akan salat dan tak akan tidur. Yang sepanjang malam dia akan salat, tinggalkan tidur. Yang satu lagi dia kata aku nak beribadah sepanjang hari, aku tak nak disibukkan dengan yang lain, aku tak nak kahwin. Pasal apa? Pasal nak menghabiskan ibadah sepanjang hari, tak nak disibukkan dengan yang lain. Maka ketika baginda Rasulullah SAW mendengar akan ibadah, mereka punya tujuan ibadah. Nah, yang satu nak puasa, yang satu nak salat, tak tidur, yang satu puasa tak nak berbuka, yang satu nak ibadah 24 jam. Tak nak disibukkan dengan yang lain. Karena kamu orang yang paling berilmu, ini ilmunya lebih banyak daripada kamu. Dan aku adalah orang yang lebih bertakwa berbandingkan kamu. Tapi aku salat, aku pun tidur. Aku berpuasa, aku pun berbuka. Aku juga berkahwin. Kata Nabi SAW, "Man raghiba an sunnati falaysa minni." Barang siapa orang yang berpaling daripada sunnah aku, maka dia bukan golongan daripada aku. Kata baginda Rasulullah SAW, ketika ditanya, tapi kamu buat seperti itu juga, wahai Rasulullah? Yang terkadang Nabi pernah berpuasa, puasa besar, yang puasa yang bersambung, hari-hari yang buat. Tapi Nabi larang orang lain buat. Sahabat tanya kepada Nabi, ya Rasulullah, kalau kami buat dan kamu buat? Nabi jawab, lastu kahayatikum. Saya ini tak sama dengan kamu. Inna Nabi Rabbi yutimuni wa yasqini. Saya ini bermalam di sisi Tuhan saya. Dia yang bagi makan, dia pun yang bagi minum. Apa arti makan dan minum? Banyak penafsiran para ulama. Yang dimaksudkan adalah sebahagian mengatakan makan minum yang bersifat ma'nawi. Ada pula mengatakan tak, itu adalah hissi, yang fisikal makanan dan minuman yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kita kalau melihat apa sebab Nabi sallallahu alaihi wasallam beribadah sampai kepada kedua kakinya bengkak, bahkan kedua kakinya mengeluarkan darah. Tentunya ini disebabkan oleh kerana mentul qiyam, yakni karena lama berdiri. Kata mereka para ulama yang menafsirkan hadis ini, baik Imam An-Nawawi yang mensyarahkan dalam kitab Sahih Muslim, ataupun Imam Ibnu Hajar Al-Asqalani yang juga menceritakan dalam kitab Fathul Bari dengan beberapa makna. Yang pertama, disebutkan oleh Nabi dalam hal ini oleh Siti Aisyah, ya Rasulullah, Allah sudah ampunkan dosa kamu yang terdahulu dan yang akan datang. Kenapa kamu mesti beribadah? Nabi jawab, bukankah sepatutnya saya menjadi hamba yang bersyukur? Hamba yang bersyukur. Atas sebab apakah Nabi bersyukur? Dan sebutan syukur itu syakura. Nabi tak sebut syakira. Syakira orang yang bersyukur. Tapi kalau syakura orang yang dia banyak bersyukur, dia ada beza. Nabi sebut afala aku na'abdan syakura. Bukankah sepatutnya aku menjadi hamba yang sangat bersyukur? Kepada apakah Nabi bersyukur? Kepada nikmat pengampunan yang telah diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala kepada baginda Rasulullah. Yang Siti Aisyah tadi tanya, engkau sudah diampunkan, kenapa engkau masih banyak beribadah? Karena aku diampunkan itu aku mesti bersyukur sehingga aku banyak ibadah. Dan tanda seseorang itu bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala adalah amal ibadah. Dalam ayat Al-Quran Allah Subhanahu wa taala, "I'malu ala Dawud syukra." Beramallah kamu wahai Dawud sebagai tanda syukur kamu kepada Allah Subhanahu wa taala. Syukur kepada nikmat ini bukan hanya kepada nikmat yang material yang kita dapat atau yang fisikal kita boleh nampak,
Tapi nikmat yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala di antaranya adalah nikmat pengampunan, itu nikmat maaf, itu nikmat taufik, itu nikmat yang wajib kita bersyukur. Nabi menyebutkan syakur. Nama Allah juga syakur. Apa arti syakur? Al-Imam Al-Qurtubi mengatakan bahwasanya arti daripada asyakur atau syukur itu adalah al-i'tiraf bil ni'mah wal qiyam bil khidmah. Syukur itu artinya mengakui nikmat itu datang daripada Allah dan membalas nikmat itu dengan khidmat kepada Allah. Mengakui nikmat datang daripada Allah dan berkhidmat kepada Allah. Pengakuan dalam hati dan jiwa, berkhidmat dengan tubuh badan kita. Ini arti syukur. Masing-masing akan memahami nikmat itu mengikut kepahamannya, makrifat dia kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam melihat bahwasanya terlalu besar nikmat yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala kepada baginda, sehingga beliau itu melihat besarnya nikmat yang diberikan oleh Allah, beliau mesti bersyukur kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka bentuk syukur yang dilakukan oleh baginda Rasulullah pun sepanjang hidupnya beliau itu dalam keadaan berkhidmat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, selain daripada khidmat dakwahnya, khidmat hubungan beliau dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala melalui amal ibadah yang dilakukan oleh baginda Rasulullah SAW. Bolehkah seseorang beribadah sampai memudaratkan kepada dirinya sendiri? Mengikut kepada Ibnu Battal mengatakan bahwasanya diperbolehkan. Kalau tak boleh, kenapa pula baginda Rasulullah SAW berbuat sedemikian, tetapi dengan syarat. Bolehnya itu dengan syarat ibadah yang dilakukan secara banyak tidak menyebabkan dia itu boleh. Tapi kalau seseorang tertahan untuk beribadah banyak dan menyebabkan dia boring, kalau boring dia tinggalkan ibadah itu, dia tak boleh beribadah banyak, ambil yang sederhana sahaja. Tapi bagi orang yang melihat kepada ibadah itu yang dilakukan tidak boring, bahkan mendapati rahasia kenikmatan ada di dalam ibadah, seperti mana Rasulullah SAW dalam hadisnya beliau bersabda, wa ju'ilat qurratu 'aini bis shalah. Diberikan kepada aku punca segala kenikmatan bila aku ada dalam salat. Yang di dalam kakinya itu bengkak, di dalam keluar darah, berdirinya baginda Rasulullah SAW, punca kenikmatan yang dialami oleh Rasulullah. Orang yang boleh merasakan kenikmatan di dalam salat seperti ini, walaupun memudaratkan kepada dirinya sendiri, adalah diperbolehkan. Saya ingat dalam kelas kemarin saya ceritakan tentang bagaimana Sayyidina Abbad Ibnu Bishr yang sedang berada di dalam salat dan membaca surat Al-Kahfi, sementara dia adalah bersama dengan kawan yang menjadi pengawal untuk mengawasi keadaan ketika keluar bersama dengan baginda Rasulullah untuk berperang. Abbad bin Bishr ketika dia tukar syiklah dengan sahabatnya satu lagi, dia jaga awal malam, sahabatnya akan jaga pertengahan malam. Maka ketika dia menjaga, dia salat. Ketika salat dia baca surat Al-Kahfi. Ada seorang musuh yang menyelinap, nampak ada seorang pengawal penjaga sedang berdiri salat, maka dipanah dengan satu panah mengenai kepada anggota tubuh badannya dan darah muncul daripada bahagian yang tidak mematikan. Dia pun ambil itu panah, dicabut, dilepaskan. Dia sanggup buat salat. Tak sakit ke? Kalau tidak sakit. Dan bagi orang yang berada dalam nikmat ibadah bermunajat kepada Allah, maka kuasa ruh yang mengawal kepada tubuh badan mengarahkan kepada sakitnya badan karena nikmatnya sedang bermunajat dengan Allah. Panah
yang kedua, kena kepada tubuh badannya. Oh, dicampur panas yang kedua, dicampurkan dia sambung buat dibakar. Ini bukan jarum, bukan batu, panah. 3 panah kena kepada tubuh badannya, 3 dicampur-campurkan. Dipercepat sholat qabla al-fajr disebabkan oleh karena kalau bukan oleh karena amanah yang diberikan oleh Rasulullah kepada saya untuk jadi pengawal, saya tak akan putus bacaan surat Kahfi saya dalam sholat, sebab saya sedang menikmati dalam bacaan Kahfi berhubungan dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dipercepat sholatnya itu disebabkan oleh karena nak menjaga amanah Rasulullah, bukan karena sakit. Ilan ini orang yang dia dikuasai dengan nikmat di dalam amal ibadah, sakit yang ada pada tubuh badan itu tak terasa. Kalau ini berlaku kepada seorang sahabat Nabi, apakah lagi kepada Nabi Muhammad SAW? Maka dengan demikian seseorang itu semakin tinggi derajatnya di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala, semakin dia boleh rasa nikmat ibadah munajat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dalam hal ini dia bila mana berlebih-lebihan di dalam ibadahnya, dia lebih akan merasakan nikmat berbandingkan kepada mudarat tubuh badan yang lahir dia nampak, sementara ibadah itu adalah akan indah dirasakan oleh